Bon bini un biaha mas na mi kanal Kòrsou Sano i Felis kaminda mi ta duna tepnan, informashonnan balioso pa kada persona ku a disidí ku nan ke hasi un kambio den nan estilo di bida pa mehorá nan salú. I den e video aki mi ta bai hasi demostrashon kon mi ta kushiná un stir fry di kual e ingrediente prinsipal ta tofu. Tofu ta algu ku hopi hende ainda na Kòrsou no ta kushiná kuné, por ta pa motibu ku no sa kon ta hasiele òf tin persona ku kisas no konosé tofu mes. I den e video aki mi ta bai mustra kon mi ta kushiná un plato usando tofu masha simpel mes. Pa bo tofu por sali mas mihó tin algun kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné òf ku bo mester hasi promé ku bo kushiná ku e tofu. I eseinan mi no ta menshoná nan den e video aki, paso sino e video ta bira muchu largu i nos tur tin mas kos di hasi. Pero mi tin un otro video den kual mi ta splika tur esakinan, bo por hañ'el den e link abou i bo por wak e video ei e ora ei despues. Den e video ei mi ta splika por ehèmpel Kua ta e mihó tofu ku bo por skohe a base dje plato ku bo ta bai kushiná? Tambe mi ta splika kiko tur e kosnan otro ku bo mester hasi ku e tofu promé ku bo kushiná kuné pa e tin un mihó tekstura, pa e para mas mihó riba su kurpa i tur eseinan. I otro kos, e reseta di e stir fry ku mi ta bai kushiná, tambe mi a laga link den e deskripshon abou kaminda bo por haña tur e ingredientenan i tambe e pasonan ku bo tin ku sigui pa asina ei bo por kushiná e tofu stir fry aki. I awor si, laga nos ban den e video kaminda mi ta mustra kon ta kushiná un simpel plato di tofu stir fry. Kaba di pers bo tofu pa saka tur e awa i bo a kòrt'e na blòki blòki òf repi manera abo ta deseá. Dor ku esaki ta un stir fry mi a kòrt'e na blòki. Mi ta basha e blòkinan den un baki i mi ta basha e five spice marinado sous den e baki riba e tofunan. Dor ku mi ke dun'é un toke chines mi ta usa e sous aki pero bo por dun'é e toke ku abo ke usando e sous ku bo ta deseá. Pero si bo ke usa e mesun reseta ku mi, mi a usa e. Five spices marinado sous. Anto mi ta bai purba pa kada bloki di tofu mishi ku e sous. Eigenlijk ta bon pa bo usa un baki mas grandi. Nan ta chupa tur e sous despues di un ratu. Dus mi ta ponele un banda. I awor mi ta bai pa e berduranan. Mi tin promenton, siboyo, wortel, champiñon i tambe string beans. Pero akinan tambe bo mes por usa e berduranan ku abo ta desea. Si bo ke kambia un di e berduranan òf mas, esei ta abo ta disidí esei. Bo por usa e berduranan ku bo ta gusta mas tantu. Bo por usa spinazi, bo por usa siboyo kòrá en bes di siboyo blanku. Bo por usa kualke berdura ku abo ta gusta. Mi a kaba di kòrta e champiñonnan, awor mi ta kòrta e promentonnan. Dor ku mi ta gusta mi kuminda ta kolorido, mi ta usa mas ku un koló di promenton. Pero bo por usa un color so tambe. Despues ta sigui pa e wortel. Mi ta kita e rand, e casca pafó dje wortel y mi ta cort'el style julienne, dus na repi. Akinan tambe, si bo ke bo ta cort'el na ronchi, dus abo ta dicidi como ta haci esey. Ami ta cort'el na repi, manera nan ta yam'e julienne. I despues mi ta sigui ku e siboyo. Mi ta kòrta e siboyo tambe, esaki mi a kòrta el na repi. I mi ta pone a seka e string beansnan. Akinan bo ta mira kon mi tin tur e berduranan kòrtá, pone kla pa ora nan tin ku bai panchi. I awor nos ta sigui ku e konofló, e tenchinan di konofló ku mi ta kòrta. Mi ta kòrta esakinan mas chikí posibel. Bo por près nan tambe si bo ke, pero den e kaso aki mi ta bai kòrta nan chikí chikí. I mi ta bai kòrta tambe e pida ginger. E ginger bo por kòrt'el ku kaska ku tur paso e kaska ta komibel, djis kòrt'el tiki chikitu òf fini, anto e ora ei bo ta ponel asina ei tambe un banda pa despues e bai den e panchi. I awor mi ta bai prepará e ingredientenan pa e sous. Pa esaki mi ta kue un glas, un kos ku ta tapa, anto mi ta basha e sous di soya. I kòrda bon e ingredientenan bo por haña nan den e link abou, e ta bai na mi blog kaminda mi tin tur e detayenan di e reseta aki skibí pa loke ta trata e ingredientenan. Pues, pa bo haña nan skibí bo por bo por klik riba e link abou den e deskripshon di e video aki. Tambe mi ta basha den e bòter e rice vinegar. I mi ta sigui ku e hoisin saus ku tambe mi ta basha den dje. I tambe mi ta basha e apple cider vinegar den e bòter huntu ku e otro ingredientenan ku ya mi a basha kaba. I mi ta sigui ku e dulsante. Den e kaso aki mi ta usa maple syrup, pero bo por usa honing, bo por usa suku, bo por usa agave syrup, dus kualke dulsante ku bo ke bo ta usa. Si bo ta usa suku, preferibel usa suku bruin si, no suku blanku. I mi ta sigui ku e sweet chili sauce. Esei tambe mi ta basha den e gras. I mi ta usa e not beef bouillon stock. Esaki m'a traele dor di bashele den bash ponele den un glas i basha awa kayente riba dje lag'e kibra anto mi ta kue djis un tiki fui dje. E sobrá mi ta warda den frishider. I awor mi tin tur e ingredientenan, mi ta sakudí e bòter i pone un banda. Ora ku mi ta kla pa us'ele, mi ta us'ele. Finalmente nos ta usa e cornstarch. Esaki nos ta bai usa pa nos por sera e sous aki ratu ora ku nos ta bai kushin'ele. Pues mi ta bai kombiná e cornstarch ku e awa pa asina e por ta kla pa ora mi tin ku us'ele. Bo por kushina hopi mas fásil ora bo ta prepará tur bo kosnan delantá. Anto ta djis meskla bo tin ku bai meskla tur loke ku bo tin ku usa. E ora ei bo ta gana mas tempu i bo ta evitá ku bo ta hasi fout. Pues aki nan a prepará e cornstarch ku ta loke nos konosé komo maicena. I awor mi ta kohe mi tofunan. Bo ta mira kinanan kon nan a chupa tur e sous ku mi a basha den dje. I mi ta pone e salu huntu kuné, pa asina mi por duna nan smak huntu ku algun otro seasoning mas. Den e kaso aki bo ta mira mi a usa un tiki white pepper, un tiki garlic powder. Asina ki bo ta mira ku bo mes por duna bo tofu e smak ku bo ta deseá. Mi ta pone tambe un tiki onion powder. Pa e kue esei tambe su smak. I si bo ke sa tipsnan kon ta traha, kon ta kushiná tofu, kiko ta e preparashonnan ku bo tin ku hasi delantá, bo por wak e video ku mi a traha ku ta duna bo e tipsnan kiko tur bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ke kushiná tofu. Tambe mi ta pone un tiki paprika powder, esaki ta smoked papirika. I finalmente mi ta pone black pepper, un tiki black pepper tambe i asina ei mi tin tur e seasoningnan tambe den e baki. Anto mi ta djis sakudí nan pa nan kout un tiki ku e seasoningnan. Di mes mi ta tapa e baki promé. Anto e ultimo coating ku mi ta bai pone awor ta e cornstarch. Si bo a wak e video anterior m'a splika ku e cornstarch ta un manera pa bo hasi e tofu un tiki mas crunchy pafó. Ya e no ta keda moli. Si bo no ta gusta kos moli, karni muchu moli, bo por coate ku cornstarch òf paneermeel. Den e kaso aki mi a usa cornstarch ku ta loke nos konosé komo maicena. I asina ei atrobe bo por sea brua nan òf bo por tap'é atrobe i sakudí e baki atrobe. Asina ku tur lo ta bon di kout ku e cornstarch i ora nan hasa e e parti pafó ta bira un tiki mas crunchy. Si bo ke hasi el e bon, bo tin ku ègt tap'el anto sakudié. Asina ei, bo no ta mira e blanku mas pasobra el a chupa e cornstarch, pero asina mes e ta traha pa e por duna e coating parti pafó di e tofunan. I awor nos ta bai pa kuminsá ku e kushinamentu. E parti riba stof. Laga e panchi of e wok keinta bon, anto bo ta basha zeta den dje. Ami a usa den e kaso aki zeta di oleifi. I prome kos ta mi ta pone e tofunan, mi ta purba pone nan riba nan kurpa i asina nan ta haña chèns di hasa tur banda. Si e tofunan ta muchu tantu, bo ta hasiele den dos bia. Dus no pone tur pareu, partiele den dos ya asina ku nan tur ta haña chèns di hasa trankil sin ku nan ta overcrowd otro. Bo ta mira kon nan ta bira bruin. Bai stof un tiki pa e no kima. Anto bo ta laga nan hasa trankil asina aki. Anto ora e haña e koló ku bo ke, bo ta bòltu nan pa e otro un banda tambe hasa. Anto bo ta mira kinan ku mi no ta un chef kòk profeshonal, dus mi ta sigui bòltu nan masha trankil ku mi kuchara. Tuma bo tempu, sobra bo no tin purá. I despues bo ta saka nan, pone nan den un tayó, pa despues bo pone e otro un batch. Ami a partié den dos, pasobra nan tabata muchu hopi pa nan tur bai huntu den un wea, den un bia. Awor nos ta basha zeta den e panchi atrobe i nos ta kuminsá sauté e garlic ku nos a kòrta huntu ku e ginger. Bira nan un tiki den e zeta, laga nan bira un tiki bruin i nos ta kuminsá basha sobrá di e bèrduranan. Bo ta kuminsá basha e bèrduranan ku ta mas duru, den e kaso aki nos ta kuminsá ku e snap peasnan ku e wòrtel. I despues nos ta sigui ku e otro bèrduranan ku nos a kòrta, e siboyo, e promentonnan, e mushroom. Nos ta tira tur den e wea i nos ta sauté tur kos huntu te ora ku nan bira un tiki moli den e wok. Sigui bira nan. I nos ta basha awor e sous ku nos a traha, e stir fry sous ku nos a traha, nos ta basha den dje i atrobe nos ta bira e ingredientenan ku tin den e panchi den e sous pa asina nan ta bon kubrí ku e sous. Akinan bo ta mira como a pone un tiki kale. Mi no a mustra den e video con mi ta corta nan, pasobra ta ora mi a habri frigidel awor aki mi a mira cu nan te, anto nan a bira un tiki, nan ta birando bieu, dus mi a dicidi di corta nan anto tira nan tambe den e stir fry numa. Esey ta pa mustra tambe cu bo por pone e berdura cu bo ta desea. Bo no tin mester di keda na e Ingredientenan ku ami a pone, pero si bo ke pone broccoli bo por pone esei of kualke otro berdura. I awor mi ta pone e cornstarch tambe ku mi a prepara adelantá, esaki ta hasi e sous diki. E ta manera karamelisá e sous, dus bo ta bru'é den djes neki anto bo ta mira kon e sous ta bira diki den e wok. Na misa e wak pa bo wak e. Asina el a bira un tiki diki. I bo ta sigui bira e un tiki, kubri e kompletu i esakinan ta kla. Ora ku nan ta moli, bo por pasa un fòrki dor di dje, nan ta kla i bo ta tira e ora ei e tofunan ku ya bo a hasa kaba den dje i brua nan bon brua pa e keda bon meskla. Ma bai e riba stof pasobra e stof ta un tiki muchu kayente. M'a pone na banda ya mi por bira nan sin ku mi ta kima tur e otro kosnan ku tin den e wok. Dus bo tin ku wak bo stof kon e ta pa bo no kima bo kuminda. Finalmente mi ta pone un tiki zeta di jojoli, sesame oil. Riba dje, esei ta e toke final, huntu ku tambe simia di jojolí. E jojolínan bo por toast nan delantá tambe den panchi, anto tira nan despues na final aki òf bo por tira nan asina aki mes. I tambe m'a kòrta un tiki silantro pa dun'é un toke final. Esakinan ta tur loke ami a pone den mi tofu stir fry, manera m'a bisa, bo por usa bo propio imaginashon, traha e sous manera bo ke, pone e berduranan ku bo ke, i asina ei bo tin un kuminda masha dushi mes vegetariano. Asina aki nos kuminda ta kla. Awor nos ta ban pone den tayo, banda di un tiki aros, ami a pone jasmijn rijst banda di dje. Akinan bo ta mira e resultado. Wèl, nos ta kla ku nos kuminda. Wak kon bon el a sali. Masha dushi mes e ta mustra. Wak aki. Anto nos ta bai purb'el. Tofu, un tiki aros. Mmm. I asina ki mi a mustra kon ami a kushiná e tofu stir fry aki, masha fásil mes, i mi ta reta abo pa bo tambe purba di kushiná esaki. I laga mi sa kon a bai. Si bo tin un pregunta di kisas algu ku bo no a komprendé òf ku mi no a splika òf demostrá masha bon, sinti bo liber di laga esaki den e komentario kaminda lo mi por kontestá bo preguntanan tokante di esaki. I si bo ta kushiná bo tofu, bo stir fry di un manera diferente, tambe mi ta hopi interesá na sa kon bo ta hasi esaki. Pues, laga mi sa esaki tambe den e komentario abou. Si bo haña e informashon aki informativo, mi ta pidi bo like, share i subscribe riba mi kanal pa asina ei bo por haña mas video ku por yuda abo yega na bo metanan di salú. I no lubidá di wak e video aki kaminda mi ta splika e diferente kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné òf e tepnan ku mi ta duna kon pa bo kushiná e tofu mas mihó posibel. Danki pa wak e video aki i te siguiente video.